«Камали» студиысь тужгес пичиез артистка Юля Романова концерт азьын синвуаськыса но вуиз ини. Сокем со тулкымъяське. Пиналъёс понна та нырысетӥез бадӟым концерт. Люкаськемъёсты соос ар ӵоже басьтэм быгатонлыкъёсынызы тодмато. Женя, Марика, Катя, Аня, Юля! Анатолий Эркишев, студилэн кивалтӥсез, крезьгуръя вань тодон-валанзэ пиналъёслы сётӥз, кызьы кырӟанэз быдэстоно, кызьы сцена вылын астэ возёно. «Камали» студиын покчиослы удмурт кылын 16 выль кырӟан гожтэмын, поттэмын нимысьтыз диск но. Мон туж шумпотӥсько, та дырозь ми сомында ужез ужаны вуттӥм шуыса. Мон, шонерзэ ке вераса, кӧня ке кышкаськогес вал кутскыны, малы ке шуоно, со мон понна выль уж. Вот, мон солы дышетски ке но. «Камали» студиысь пиналъёс зэмос кизилиос луизы. Соосты телевизор пыр возьмато, кырӟамзэс радио пыр лэзьыло, удмурт ужрадъёсы ӧтчало. Кутскыны секыт вал, но монэ дышетӥзы. И мыным потэ то, что мон зэмос артист луи ни. Зэмзэ но вераса, вот мон асме курасько, мон будӥ кадь-а, мар-а, вот кырӟаны но дышетски, вот вань сюлмысьтым вообще чувствами-а, мар-а, возьматыны адямиослы дышетски. Нылпиосынызы данъясько анай-атайёссы. Дӥсьтонэз тросгес луиз кадь потэ. Сцена вылын но со ассэ, бадӟым сцена вылын ассэ умойгес возе, чем пичи сцена вылын асьме дорын. Йӧногес луиз. Ми так но соин данъяськиськом вал, эшшо но данъяськиськом. И самостоятельной ногес луиз. Концерт возьматӥз: «Камали» студилэн нырысетӥ дышетскон арез ёмышо луиз. Светлана Кибардина, Пётр Пушкин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.